Шкул ачисемпе вӗрентекенсем инҫет вӗренӳ мелӗпе ӗҫлеме хӑнӑхса пыраҫҫӗ. Компьютерпа е телефон урлӑ интернета кӗрсе урокра ларнӑ пекех хӑнӑхтарусем тӑваҫҫӗ. Ку ӗҫри ҫӗнӗлӗхсем пирки тӗплӗнрех сюжетра. Ирхине тӑрсан эпӗ паянхи предметсене хатӗрлесе хуратӑп, унтан тетрадьсене. Вара интернета яратӑп та учителе ҫырса яратӑп, эпӗ уроксене хатӗр тесе. Ҫапла пуҫланать халӗ шкул ачисен пурнӑҫӗ. Ир тӑрса, тумланса ниҫта та васкамалла мар. Ал айӗнче интернет кӑна пултӑр. Ку ӗҫре телефон та ҫителӗклӗ. Компьютер пулсан, паллах, лайӑхрах. Малтан эпир тӗрлӗ предметсемпе уйрӑм чатсем уҫрӑмӑр. Вӗрентекенсем паракан ӗҫсене тӳрех йышӑнатпӑр та ӗҫе пикенетпӗр. Чылай ӗҫе тума пире интернет пулӑшать. Онлайн-уроксем ҫур сехетрен ытла тӑсӑлмаҫҫӗ. Компьютер умӗнче нумай ларни куҫсемшӗн сиенлӗ. Ачасем хӑйсем тӗллӗн пурнӑҫланӑ хӑнӑхтарусене учительсене сӑнӳкерчӗк туса е сканерпа кӑларса ярса параҫҫӗ. Тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн каялла вӗрентекенрен хурав илеҫҫӗ. Ку таранччен эпир ун пек вӗренсе курман. Эпир шкулти пекех вӗренсе пыратпӑр. Ҫавӑн пекех вӗрентекенсене киле ӗҫ туса ярса паратпӑр. Ку ӗҫ манӑн питӗ лайӑх пулса пырать. Вӗрентекенсем те пӗр-пӗрин пултарулӑхӗпе паллашса интернет урлах тӗрлӗ пуху-семинар ирттереҫҫӗ, ҫӗнӗлӗхсене алла илеҫҫӗ. Инҫет вӗренӗве йӗркелемелли майсемпе мелсем сахал мар. Чылайӑшне тишкернӗ хыҫҫӑн эпир Zoom хушӑма суйласа илтӗмӗр. Чи малтанхи занятисенче вӗрентекенсем ҫӗнӗ урок планлама, унта ачасене йыхравлама вӗренчӗҫ. Халӗ вара вӗсем презентацисем кӑтартма та, экранпа тухӑҫлӑ усӑ курма та, ачасене ушкӑнпа ӗҫлеттерме те пултараҫҫӗ. Ҫапла майпа урока кӑсӑклӑ та тухӑҫлӑ ирттереҫҫӗ. Ҫӗрпӳ районне кӗрекен Михайловкӑри тӗп шкул директорӗ Владимир Андреев, сӑмахран, 2007-мӗш ҫултах инҫет вӗренӳ центрӗ йӗркеленӗ. Малтанах вӑл тӗрлӗ конкурс йӗркелеме май панӑ пулсан, халӗ тулли класри пекех ачасемпе уроксем ирттерме пулӑшать. Хальхи вӑхӑтра коронавирус тапхӑрӗнче, паллах, пире чӑваш учителӗсене те ҫакӑн пек вӗренӳ порталӗ кирлӗ. Унта пирӗн тӗрлӗ материал, видеоматериал кӗртсе пыратпӑр эпир. Учительсем хӑйсен материалӗсене ярса параҫҫӗ. Ҫак ҫӑмӑллӑхпа халӗ Чӑваш Енре кӑна мар, ытти тӑрӑхри ентешсем те усӑ кураҫҫӗ. Ятарлӑ портала кӗрсе ним чӑрмавсӑр тӑван чӗлхепе литературӑна вӗренме пулать. Ачасемшӗн те, учительсемшӗн те меллӗ. Хальлӗхе кунта пиллӗкрен пуҫласа тӑххӑрмӗш классен программине кӗртнӗ. Ҫапла майпа ҫӗнӗ вӗрентӳ майӗ килте лармалли вӑхӑтра пуриншӗн те усӑллӑ пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин.